Muy buenos días tenga el signo de Virgo. Vamos a ver qué lecturas hay para estos próximos días para el signo de Virgo. Vamos a ver qué lecturas me le dicen, qué me le van a decir, qué me le van a aconsejar a Virgo. Bienvenido a mi canal de YouTube, La Mística del Tarot, y hace sus lecturas para estos próximos días. Vamos a ver Virgo. Por ti, Virgo, vienen realización, seguridad y bienestar a tu vida. Viene superación de negocios, movimientos de negocios. Viene perfección, viene capacidad. Sales de los problemas del dinero. Las ligaduras se han volteado, por lo tanto vas a salir de ruina, dolor, disgusto, desolación. Vienen beneficios, ganancias pasajeros y después vienen temporales y después viene mucha abundancia. Por la casa vas a hablar con una relación de una pareja, puede ser de matrimonio o puede ser tu matrimonio. Por la casa viene un hogar, una familia. Por la casa sale un hombre de negocios muy profesional, que es un abogado. Por la casa sales de la torre, de ruinas, porque eres la persona simpática, comprensiva y desinteresada. Eres la persona fiel y leal y muy firme por la casa. ¿Qué vas a ver, Virgo? Sales de sacrificios inútiles e incapacidades. Deja la ansiedad, la desesperación y sale adelante. Viene progreso. También vas a ver a una persona materialista, avara y miserable. Y la vas a quitar de tu lado. Vas a salir de cambios finales, cambios malos. Vienen transformaciones de una nueva vida. Tu ancestro te dice que hay presagios afortunados y los problemas se van a solucionar pronto. ¿Qué te va a suceder, Virgo? Viene inicio de fortuna, nacimiento de una criatura, prosperidad, y en tus manos viene esa fortuna, vienen satisfacciones, realizaciones, éxitos y compromisos y claridad de tus ideas. Pero bájale 2 a la bravura. Vas a hablar con un hombre de justicia, puede ser un abogado, y la persona honrada, educada y paterna. Tu suerte, vienen invitaciones, oportunidades y propuestas de negocio. Sales de personas que te ponen deseos insatisfechos. Sales del pasado. Vienen cambios, pero eso sí, tienes que aprender un trabajo con franqueza y modestia, porque de ahí depende tu evolución monetaria. Vienen proyectos con deseo de fortaleza y mucha perseverancia, pero debes de cuidarte de un robo y guardar mucho la armonía, porque viene sociedad en armonía, con mucha prosperidad, con mucho éxito y con muchos triunfos.